Girang pagura dari seisi malam ini kurang bangundang arok jobiri aleran cetuk piro pembaluannya di gelangan ragu dan dia nyola tiwakan
pasisi ya kekiamana baminantu sedih bagindo basa tugalanyo edek tuan cubola pikir bangkal kasihan anda ulu kini muat ayamato kaya ji paminantu kampung asawat di Singgalang awasi kopunyo tampang taburang pasisian mangilang Tio bakanda alai dape atau mak mentari pamanoju kan watagama lai bajawe kami tagamang lapet sajo Seloma duduk di lapia iko lapia lata bantang sama bagurau malam kini bola tenggang gak sakacia lah dicurahkan kasih sayangan to batin dan babatangi Baduo kami menenangan nambek mama pamanoju bakal lega awak nanda ulu inilah urang mahir yang hati bala ka iboyo
surang-surang dirikan langkah surang-surang yanto dan diwanang koang Ambun pagi kalam dekabut tampanan dari puncak lawang coba nang ko cobaan hidup rasuka nyi dinan tanang rasuka nyi dinan tanang antarlah di deni denai Taisa dalam salimu hukumana pokok nanti wong oi bajara alulai pati ede bansai kawa aju oh ede indah kawa aju yang terlahir dan di danai Kambun pagi nan meminta nambe mama apa manuanyo oi di liwana nelo gala di dalam ramu kasadonyo di dalam ramu kasadonyo antala di deni denai mana ku di soroko eba gura urus malamku la sapi tulang nantago ya jalan pulang litu
kasih Bu. Yo kandala direnangkan sampai hati lah bimbang juwo alun mama camai ilangan upe kabadan adoju upe kabadan adoju antala di deni